Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo saudara mahasiswa, kita berjumpa kembali pada sesi 3. Sesi 3 ini terdiri atas aktivitas belajar 4 dan aktivitas belajar 5. Rekan mahasiswa, semoga Anda senantiasa semangat dan telah mempelajari metode penelitian dan membaca panduan metode penelitian pada aktivitas belajar pertama. Pada aktivitas belajar 4 ini, kita akan melakukan pembimbingan melalui tutorial online. Adapun materi yang akan kita bahas mengenai sistematika proposal penelitian. Sedangkan pada aktivitas belajar 5, nantinya mahasiswa diharapkan dapat menyelesaikan tugas kedua. Silakan mempelajari materi-materi pengayaan yang telah disediakan, panduan mata kuliah, dan bahan ajar metode penelitian. Tetap semangat, salam sukses. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.